Dim ond Fi Fach, gan Jaci Grufudd, Cangen Abertawe. Roedd hi'n bwrw glaw eto. Pob un o'n ffrindiau a'r teulu wedi trefnu gwyliau'n barod, a finna'n awyddus i fynd i ffwrdd. Oeddwn i ddigon dewr i fentro ar ben fy hunan bach? Gwelais ar Facebook hysbyseb gan gwmni Elfyn Thomas Ynys Môn, ac roedd un o'r gwyliau i Lydaw yn apelio. Galwad cyflym i ofyn a oedd pobl yn mynd ar ben eu hunain? Ydyn tad oedd yr ateb, erbyn diwedd y diwrnod cyntaf byddwch yn ffrindiau gyda phawb. Felly, mynd amdani. Y cam cyntaf oedd trefnu cwrdd ar bws o Ynys Môn. Roedd sawl opsiwn, ond y symlaf oedd dal tren o Abertawe i Dover, aros dros nos a chwrdd ar bws yn gynnar fore wedyn. Dydd Sul, Mehefin y 20. Wrth fynd i mewn i'r bws, gwelais fôr o wynebau estron yn trio cysgu. Suddodd fy nghalon, beth o'n i wedi wneud. Rouen oedd y lle cyntaf i ni stopio, a bant a fi i weld yr eglwys gadeiriol a chael crep cynta'r gwyliau. Wrth aros i'r bws ein casglu, daeth sawl un ata i. O ble i chi'n dod? I chi ar ben eich hunan? Roeddwn i'n dechrau gwneud ffrindiau. Y noson gyntaf yn Lisieux yn Normandie, roedd e mewn gwesty traddodiadol yn syth mas o lyfrau megri. Yn ystod y bwyd, sylwais ar fenyw ar bwys yn gwisgo mwclis Merched y Wawr. Roeddwn i mewn cwmni da. Dydd Llun y cyntaf o'r Ffennaf. Taith fws hir i Concarno ar arfordir Llydaw. Cinio yn Saint-Malo, tref hardd bod 80% ohoni wedi dinistrio gan fomio ar ôl D-Day. Crep arall i ginio. Cyrraedd Concarno a gwesty hyfryd yn edrych allan dros y môr. Es i'r pwll nofio a rhannu sona gyda 6 menyw o Baris. Trias i siarad Ffrangeg, ond roedd rhaid troi i'r Saesneg i esbonio o ble roeddwn ni'n dod. Doedden nhw erioed wedi clywed am peid y gal. Dydd Mawrth, Gorffennaf yr ail. Diwrnod rhydd i ddod i nabod Concarno. Cerdded ar hyd glan y môr i ganol y dref i wneud ychydig bach o siopa a thrio fy Ffrangeg eto. Yn llwyddiannus y tro yma. Eistedd mas mewn caffi i bod yn pigo bwrw. Dydd Mercher, Gorffennaf y 3. Ymweld â camper, yn llawn tai pren hynafol ag eglwys gadeiriol. Roedd yn rhaid cael 2 grep i ginio, un a chaws ac un a mêl. Ymlaen i Dwarn yn a gwrando ar gân hyfryd Mike Stevens. Roedd hi'n braf eistedd ar bwys yr harbwr yn mwynhau'r haul a'r coffi. Roeddwn i wrth fy modd. Galw mewn fferm seidr ar y ffordd nôl i'r gwesty a morio canu yfwn i ddwsin o boteli. Dydd Iau, Gorffennaf y 4. Roedd llawer o siarad ar y bws. Roedd dyn wedi bod yn nofio noeth lymyn yn y pwll nofio, yng ngolwg pawb oedd yn eistedd yn y bar. Ond ces i noson gynnar a cholli'r holl gyffro. Y cerrig hynafol yn Carnac oedd yr atyniad heddiw. Roedd cannoedd ar gannoedd ohonyn nhw. Aethon ni o gwmpas mewn tren bach i dwristiaid. Roedd y tap ar y tren yn chwarae cerddoriaeth Geltaidd. Pan ddaeth yma o hyd ymlaen, roedd yn rhaid ymuno nerth ein pennau a phawb arall ar y tren yn mwynhau ac yn curo dwylo. Diweddglo hyfryd oedd ymweliad â chaffe Elise yn Plwger, sy'n cael ei redeg gan Elise, gweddw Cymro o Aberdâr. Roedd hi wrth ei bodd yn ein clywed yn canu calon lan a chaneuon Cymraeg eraill. Dydd Gwener, Gorffennaf y 5. Teithio i ymweld â'r brif ddinas y Ren. Roedd marchnad enfawr yng nghanol y dref. Dim crep i ginio, ond rôl peid y gal. Roedd hi'n braf gweld arwyddion dwyieithog, Ffrangeg a Llydaweg. Clywon i gân arall gan Mike Stevens, Rue Saint-Michel, ac wrth lwc roedd hi ar bwys y farchnad, lle da i gael sidr bwsh,
fel yn y gân. Dydd Sadwrn Gorffennaf y 6. Ar y bws i Calais a'r fferi. Wrth ffarwelio a phawb, dwedais nad o'n i'n siŵr sut byddwn ni wedi gallu ymdopi a llond bws o gogs am wythnos gyfan. Ond roedd pawb wedi bod mor garedig a chyfeillgar, a dyma pawb yn curo dwylo. Roeddwn ni mor falch i mi gymryd y risg. A beth nesaf? Wel, mae'r cwmni yn hysbysebu gwyliau arall a dwi wedi bwcio fy lle i fynd gyda nhw i ddyffryn y Wawr yn barod.